selamat tahun baru. Hari ini aku pengen bikin video spesial tahun baru, yaitu 2024. Aku bakalan bikin cerita home sales squishy. Oke, ikut. Semoga kalian ikutin video ini ya. Kita menuju ke home sale-nya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oke, makasih sudah jawab. Halo Mbak, mohon maaf ya guys ya. Ini tahu kan, ini di video short aku dia menggantikan itu. Dan ini dia squishy-nya. Itu uang aku ya. Suka uang mainan teman-teman, bukan uang asli. Bagus lah. Kita cari harta karun yuk. Di sini ada gak ya? Itu uangku. Tadi aku ambil yang ini. Enggak. Di situ ternyata ada kartu ya. Wah, gimana sih ini nih? Penjaganya burik. Ya oke, kita langsung aja. Sabar. Di sini ada ini keranjangnya. Ya. Keranjangnya ada talinya karena belum dia lepas, guys. Ya bagus. Dan itu uangku ya. Ini ada squishy Yupi. Dilarang memencet. Biarin. Berarti membeli. Biarin. Oke, kamu beli apa? Enggak. Udah, kamu nggak usah ngatur. Nggak mau. Ini ada squishy strawberry kiss. Ini berapa? Ini 10.000. 6.000. Apa sih ini? Kau nggak gimana sih nyatatnya ini? 6.000. Walaupun dipaksa sih, aku juga pengen sih, jadi kita beli. Lalu di sini ada taro. Diam, nggak usah ngatur kamu ya. Kan aku yang punya kau, Bu. Apaan? Ini kamar nggak jelas kau. Ya, ketahuan deh. Ini 5.000 cukup mahal. Tadi 10.000 berarti 15.000. Oke, beli. Terus lanjut ada squishy. Ini semua squishy paper ya. 3.000. Gak mau, jelek. Terus ini Ciki Ball. Kurang itu ya. Gambarnya sih bagus, tapi kurang slow. Maaf. Nggak dulu. Terus semangka. Berapa ini? 2.000. Boleh deh. Terus ini apa nih? Onigiri. Ini kenapa onigirinya kepencet? Ini pada nggak kadaluarsa semua ya nih Bu ya? Itu kan ente yang buat. Ente gimana? Boleh deng, boleh. Terus ini ada Milo. 5.000, mahal kali. Ini kecil loh Bu. Salah kasih harga. Itu 3.000 harusnya. Oh masa? Oh ya udahlah, biarin, gak apa-apa. Uangku banyak. Ada pancake, gambarnya udah bagus jadi kita langsung beli. Terus ada onigiri lagi, keras nggak mau. Terus ada squishy paper apa nih, stiker. Aku nggak dulu. Ada ring. Nih lebih bagus nih ringnya atau gambarnya. Oh ini gambarnya bagus gimana ini? Tapi boleh sih dia slow, aku mau. Lalu di sini ada frog. Enggak dulu. Ada ini Puffy Crispy 3.000. Udah rusak, gak mau deh. Wah, ada Haribo. Mau. Ada KitKat. Enggak dulu. Itu. Sama ada ini nih, coklat tuh, bagus banget warnanya. 5.000. Wih, slow juga ya. Makasih ya Bu udah kasih tahu, saya beli. Kayak saya beli satu lagi deh. Sama yang ini nih. Nggak mau. Ini slow tahu. Ini harganya mana? Oh ini 2.000.
Cinnamoroll. Ini kenapa Cinnamoroll doang nih yang asli? Tuh teman-temannya kenapa palsu nih? Kau yang bikin, kau yang beli ya setelah. Bukan saya. Iya. Bukan saya. Bukan Oh, iya, saya. iya. Ini berapa? 3.000 nggak mau? Ini 15.000. Wih, saya mau tapi mahal ya, Bu. Ente kadang-kadang ente jual-jual mahal-mahal ya. Tapi katanya kau banyak duit. Enggak. Iya. Baru bilang. Ini boleh. Itu Yupi bintang ya. Terus ini Coba kalian kayaknya tonton videonya ya guys. Dia bilang apa tadi? ini Yupi bintang. Iya, Yupi bintang. 10.000 boleh. Jadi totalnya berapa ya, Bu ya? Tolong. Udah, ini aja. Sabar ya, Bu. Sabar. Duit saya ketinggalan di sana. Nah, ini. Gak mau ini nih alat-alat gelang. Nggak mau ya, Bu ya, nggak mau. Oke. Tit. Tar. Tit. Apa tuh? 5. Terus ini. Aku yakin aku harus mengeluarkan 100.000 di sini. Yakin amat nanti salah nangis. Enggak. Berapa ini tadi? 30, 35. Bentar. Jangan itu. Itu belanjaan saya kok dibuang. 45. Siapa yang buang? Ada yang buang. Itu. Iya, nanti itu dihitungnya. Onigiri. 47 tambah 6 berapa? 7 tambah 6 berapa? Taruh. Gimana sih ini matematikanya, Bu? Cepet, Bu. Kalkulator ya, Bu ya. Ya biasanya kalau di warung-warung kan pakai kalkulator, Bu. Enggak, Bu. Ibu-ibu yang di warung sebelahnya tuh itu enggak pakai kalkulator, saya lihat. Langsung bla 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 bla, langsung 35.000, langsung 100.000, berapa kayak langsung 15.000 gitu. Cepetan. Berarti 57. 3. 57 ditambah 3. Berarti 57, 58, 59. Hati-hati kembaliannya masih ada, Bu. 60. Pas. 60 pas. 100.000. Cepet ah. Kau kan punya duit 50. Udah terserah saya. Berarti kembalinya Berapa? 50? kok 50 sih? Iya. Iya kan? Jadinya 60. Gimana sih? Bukan 40. Gimana guys, bener gak? Nih. Makasih, Bu ya. Ya. Makasih ya, Bu ya. Ya, makasih. Squishy gak dibawa nih, ya udah. Sabar, woi. Ini squishy saya, guys. Wah, ini squishy banyak juga ya. Bu, ini 100.000 belum dibeli, Bu. Terus kenapa? Belum dibayar maksudnya. Gak mau. Maksa kali lah, Bu nih. Gimana sih ini penjualnya, guys? Pak, pergi kau. Oke. Jadi ini belanjaan aku. Ini ketika aku jadi itu ya, tamunya. Dan ini ketika aku menjadi pelayannya. Pelayannya iya. Giliran aku yang menjadi penjual, maksudku. Mana ya? Nggak ada. Kasiannya nyampe juga. Halo, Bu, saya mau beli dong, Bu. Salam kenal ya, Bu. Saya Jihan. Gak jadi deh, aku udah kenal kamu. Cepet. Oke, saya mau beli yang banyak banget. Ini duitnya ketinggalan. Aku mau beli apa ya? Karena saya banyak duitnya, saya bakal banyak banget. Gak usah sok kaya, Bu. Saya juga banyak nih.
kah? Coklatnya enak sih, sepertinya ada satu. Hai Bu, mau cookie, enggak dulu. Itu boleh. Ini kita slow. Cookie box. Ya ampun, ini kempes gak? Ada pancake. Oke, tapi enggak ada semangka, enggak dulu. Kata beli banyak, Bu. Ada nerd, mau. Yupi neon stick, mau. Jampon. Taruh enak nih. Terus ring. Gak mau. Ada ini. Gak keras. Terus ini. Wah, ini lucu sih, cuman enggak. Terus Cikiri mau. Terus apa ini? Onigiri lagi. Enggak ada keras. Ya ampun. Oh my God. Iya ada. Cinnamoroll. Ini temannya ini squishy pepper tapi itu asli. Ya udah deh, aku biar bisa sama teman-temannya aku beli aja. Terus yang frak enggak. Ini boleh. Ada Cita Tolai. Oh my God, 15.000 nggak apa-apa. Terus ini juga Yupi Baby Bell, nggak apa-apa. Ini ada Kopiko. Apa namanya kesukaan saya? Ini beli KitKat. KitKatnya ya udah deh, nggak apa-apa, beli aja. Kayaknya udah deh. Oke, udah. Bu, beli Bu. Udah Bu, maksudnya Bu. Iya, saya tahu Anda beli. Oke guys, kita hitung sekarang. Oke guys, kita hitung pakai kalkulator ya. Diam. Dia nambah lagi guys. Oke, kita hitung. Oke, kita seperti biasa pakai kalkulator ya. Aduh. Oke, pertama ada 200.000 Bu. Kita tulis 200. Dia maling guys. 200.000 ditambah 50.000 itu binder, ditambah 15.000 salah. Kayaknya aku harus menyiapkan 15.000 tambah ini berapa nih? 10.000 tambah 10.000 tambah 5.000. Sabar ya Bu. Oke. Tambah 3.000 tambah 2.000 tambah 5.000 tambah 2.000 berarti tambah 4.000 tambah 5.000 sabar tambah 4.000 kok 50.000 tambah 5.000 lagi tambah 5.000 lagi ya. Tadi mana tadi? 5.000 lagi. 5.000 tambah 10.000. Sabar ya guys. Maaf guys. Tambah 10.000. Maaf guys, tadi agak lama dikit ya jatuhnya, aku nggak nyadar. Makasih ya Bu sudah menolong saya. Ya, saya lagi ngontek tahu aja Ibu, saya lagi tambah 2.000. Tambah lagi 5.000. Tambah lagi 3.000.
3.000. Hei, sabar dulu, nanti nggak kehitung. 3. Woi, 3.000. 2.000 tambah 2.000. Totalnya 326 ya. 326. Oke. Ini dia males ngitung sebenarnya saya. Nggak tahu ini 300 bener atau ya udahlah. Ini mungkin berarti kembaliannya itu, woi. Berarti kembaliannya itu $11 ya. Salah. Berapa sih itu? Berapa sih kembaliannya? Mungkin ini dia. Makasih, Bu. Oke, ini belanjaan Anda ya. Ini capek saya, capek keluar saya mau tutup udah deh saat nggak kena. Oke, ending macam apa ini? Ya udah, semoga kalian menikmati video saya.